Hola, muy buenas a todos, máquinas. Aquí Aquiles26 comentando. Nueva partidita, nuevo gameplay, nuevo live. Estamos aquí, el Road to Gold Dragunov. Me he puesto las conmocionadoras, nivel 8. Vamos a ver qué somos capaces de hacer en esta partidita. Más o menos lo mismo, me he puesto cazador y línea dura. ¿Vale, chavales? Porque, no sé, el desenfundado me lo he puesto de primero. Me gusta línea dura, ya lo sabéis. Y como voy con el cazador y la mira a Akog, yo creo que no es tan importante. Estoy jugando con Rubens, a ver si toca el mapa de Mission. Vamos a ver de lo que somos capaces. Vamos a ver si nos sale una buena partidita. Y al menos no me tiran la MOAP en este tercer episodio del Road to Gold Dragunov. Yo espero que no, pero oye, nunca se sabe, ¿no, chavales? Así que bueno, vamos a intentar darlo todo. Vamos a ver de qué somos capaces. Mission es un buen mapa. Misión no está nada mal. A ver qué podemos hacer, a ver qué somos capaces de hacer. Venga, va, para adelante. Rubens, ayúdame, que no me la tiren por tercer episodio consecutivo, por favor. No, yo creo que no. Yo creo que, bueno, a ver, el otro día fue mala suerte, ¿no? Yo quedé 27-27 y mi equipo 3-14, 3-28, 3-35, 3-3-3. Y bueno, iban tirando el cable y bueno. Vamos a ver, ¿vale? Vamos a ver. Aquí en directo, Road to Gold Dragunov. Quizá el desenfundado no sea tan importante ahora. Así que vamos para adelante a ver si podemos subir a algún nivel. Y los otros accesorios, ¿vale? Los pondré cuando me den lo de 2 accesorios. Me lo pondré, ¿vale? Y así pues yo creo que será mucho mejor, ¿no? Vale, esto por aquí. Esto por allá. No parece que venga nadie. Vamos a ver. Ahí salta uno. En la cabeza. Vale, ese también en la cabeza. Atención, Aquiles. Y me viene con las duales, tío. Este es un genio, Madre mía, el troca ahí. Qué genio, tío. Puto amo del Call of Duty. O sea, con sus duales. Yo me voy a apartar. O sea, si es que... Pero es que por mucho que me aparte, siempre me caen a mí, o sea... Madre mía, tío, precisión legendaria la de este señor, Madre mía, tú, la que se está sacando. La cegadora para allá. Cegadora para allá. A ver, C4. Vale, lo he matado. Al menos ya. No va a ser. No va a lanzar las rachas. Madre mía, tío. Fua, el tapito ya está campeando en la casa. Es que esto es flipante, tío. Es flipante, vamos a ver. Madre mía, en toda la cabeza se la lleva. Madre mía. Va a ir calentando. Va a ir calentando, chavales. Vamos a ver esto por aquí. Pues sí, te la acabas de llevar puesta. Nos metemos por detrás. Nosotros a lo nuestro. Nosotros a lo nuestro, chavales. Aquí este paquete pues tiene pinta de ser verdadero, pero oye. Atentos, UAV enemigo avistado. Tampoco me la voy a jugar yo aquí ahora. Míralo, tío, es que con las duales, tío. Yo no sé para qué cojones lleva el Franco, la verdad. No lo sé, no lo sé. No lo sé ni yo. Vamos a pillar la bandera. Vale, no. Sí, en la cabeza nos vienen por detrás. 15 tiros en la cabeza. Viene ese. No me jodas. Vale, a mí. He oído una SMI por aquí. He oído una SMI. Vamos a tirarnos por aquí. Y seguimos campeando, tío. Y seguimos campeando. Eres muy bueno, tío. Muy bueno eres. Al menos, a ver si podemos seguir matando un poquito, ¿vale? Vale. Eso para mí. Sí, para mí.
Y el tapito, tío, joder. Vale, va. O sea, recargar. ¿Qué haces ahí, tío? ¿Qué haces ahí, fiera? A ver, eso para allá. Están detrás. A que nos están viniendo por todas partes, ¿vale? Vamos a ver. Si por aquí hay algún señor de estos. Algún teleñeco. Tira esto para allá. No parece que viene nadie. Perdemos a... A ver si podemos matarlo. Vamos. Vale. Vale. No me mates. No me mates, vale. Buena en la cabeza ahí. Buah. Pillando todo el respawn aquí. Ahora mismo. Vale, nos subimos. Subimos y vamos por abajo. Nuevo enemigo. Me falta una para el asesino. A ver si tenemos suerte. Madre mía, se ha tirado alguien. Vale, asesino. Hemos subido el nivel, perfecto. Madre mía. No me lo tires a mí, tío, pero ¿cómo puede ser, tío? Me estoy poniendo muy nervioso, tío, muy nervioso. Es flipante, tío. Somos 6 en la fucking partida y me tiene que caer a mí. Tío, me tiene que caer a mí todo. Vale. Vale. Alguien se ha sacado la mierda esa. Ahí viene uno. No, no me mates, por favor. No me mates, por favor. ¡No me mates, tío! Ahí yo estaba, pues... Mira, se ha caído Rubens y se ha vuelto a meter. Vamos a ver. A ver estos. Este para mí. ¿Y dónde está? Mira el truca, tío. Es que... Eres un puto campero, tío. Venga, va por allí. Vale, para mí. Y otro ahí, el Husni. Y madre mía, tío. Vamos a ver. Vamos a meternos por aquí. Ha caído ese plomo. ¿Pero dónde estás? ¡Oh! ¡Qué puto amo, tío! Con las duales. No me ha matado ni una vez con el franco, creo. Todo ha sido con duales. Espectacular. Vamos. Qué espectáculo este señor. Están ahí pues en su banderita. Tal. Está en su banderita campeando al fondo del mapa. Tal. Vale, hemos pillado la bandera. Míralo, tío. Qué percal. Y me va a caer a mí. Es que no falla, tío. Míralo, tío. Campeando ahí en su propio respawn. Y el tío es feliz ahí. El tío es feliz, se saca su cobra, el troca y venga, y a seguir campeando. Y así, pues... Venga, para mí... ¿Dónde está este señor? Ya está campeando ahí, tío. Eres un fenómeno, tío. Venga, cógela. ¿No? No la has cogido tú. Venga, hombre. Perdemos a... Me voy a meter así. Vale, ¡guau! En la cabeza. ¡Huye! ¡Huimos! Espectacular. Vamos a meternos por aquí. Otro cobra, tío. Estamos pillando a base de bien. ¡No me mate! Flipante, tío. Yo diría que le da toda la cabeza, tío. 21-17, chavales. Madre mía. Radar portátil ahí, enemigo. Un AGM, tío. Un puto Reaper. No me lo puedo creer, tío. No me lo puedo creer. Es que es flipante esto.
Mi equipo da pena, tío. Si es que voy yo mejor que el Housni ese, tío. 10-3. Y ahí le doy desde la cadera. Madre mía, tío. Yo me voy a meter por aquí. Voy a tirar esto para allá. A ver si se va el Reaper. A ver si se va el Reaper. No se va el Reaper. Flipante, tío. Es que yo a ese señor creo que le he dado 2 balas, tío. A ese señor creo que le he dado 2 balas. Venga, hombre. Vamos. Vamos. ¡Vale, Howney! ¡Sí, señor! ¿Qué tal? ¿Qué tal lo llevas, tío? Vale, a mí... Vale, vamos a meternos por aquí. Sufriendo. Sufriendo muchísimo, chavales. Sufriendo poco. Míralo, tío. Fa. Madre mía, tío. Venga, en la cabeza. Muchos tiros a la cabeza. Esto es imposible. Esto es casi imposible. Vamos a ver, tiramos esto por allá. El Howney con su ACR 25-24. Madre mía. El tapito. Madre mía, tío. No me lo puedo creer. Es que no me lo puedo creer. Pues bueno, chavales. Esto es lo que hay. 26-26. El Troca campeando. Se saca todas sus rachas. Yo no sé qué gracia le ven a jugar así. Pero bueno, oye. Aquí cada uno juega como le da la gana. 26-26. Vamos a ver cómo queda. No ha estado mal la partida, la verdad, para ser con el Dragunov. Me he hecho bastantes headshots. Así que, bueno, lo importante era sumar bajas. Y casi de 30 en 30, pues todo va a ir mucho más rápido. Me han dado el impacto. Atención. Nivel 10. Hemos subido 2 niveles. El 11 está casi. Así que, bueno, pues el impacto dentro de nada me darán los accesorios. Así que, bueno, será cuestión de ir poniéndolos y ver los que me hacen falta para que me den puntos. Nada, chavales, espero que os haya gustado. Like y favoritos. Nos vemos en el próximo. Gracias. Adiós.